Tanyoe agam ka pernah keujadian tatamong lam kama bèe peurumoh teupansan tanyoe ka na kan? Na, cuman tanyoe kon bèe wangi sagai, bèe cueng nyan, inan beda. Sebab sifeuet ureueng Aceh, nyoe sifeuet tanyoe ureueng Aceh nyang ka lheueh lôn kalon-kalon, tapi tidak semua begitu. Tanyoe ureueng Aceh nyoe meunyoe yoh gadih-gadih, lakèe meu'ah nyang gadih-gadih nyan, aci watèe iwoe dakwah inoe neujak ikeue teungku neuseutôt i likot, 3 meter neuseutôt i likot, nyan tinggai bèe wangi. Budak lhèe lapéh watèe jak, watèe rumoh pane kon boh geuntang ju bak muka. Teuta-eu ka lagèe keubab Turki. Lahé aneuk miet, blang lahé, klik cit. Yang aneh, geupeugah lé Allah, seluruh manusia itu menangisnya sama. Mandum klik, nyoe basa tanyoe aneuk miet, oa, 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 oa. Awak Aceh lahé, oa. Awak Jawa lahé, oa. Awak Cina lahé, oa. Awak Inggris, oa. Semua saban klik. Padahai bahasa laén-laén. Ada meulih keu laén-laén daklik kan? Meusti tanyoe ureueng Aceh, oa, oa. Awak Arab, man rabbuka, man rabbuka, wa man nabiyuka. Teulahé awak Jawa, ngopo ngai ko kresno kara aku yu? Kena aku kara pakong. Ojo ngono lah tak keplak sisen koi mampus. Hana. Padahai klik jih, klik sama mandum, bahasa beda-beda. Ka? Hana deungoe lé ya? Dakwah lé hana trép-trép. Geuamanah lé Pak Geuchik, bunoe poh padum Pak Geuchik, poh lhèe ya. Ya, droeneuh cit galak bu meulinggai gob. Payah ivaksin teuh teuk baru. Ka? Jadi watèe lahé Nabi nungku hana klik Nabi, Nabi tidak menangis. Di saat lahir Nabi, di dalam kitab Majlis Susaniyah diceritakan, watèe lahé Nabi teucrup lahé. Beliau lahirnya, bahasa Indonesia apa tak takut? Tiarap. Telungkup. Teucrup lahé. Posisinya kayak orang sholat. Lagèe ureueng seumayang. Posisi sujud, kepala terangkat ke langit. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulut beliau terbuka, keluarlah suara yang pertama dari mulut baginda Rasul, "Ummati, ummati, ummati." Umatku, umatku, umatku. Masya Allah. Begitu beliau terlahir ke dunia, yang disebut nama kita di Hagu Selatan. Ummati, ummati. Kenapa kepala beliau terangkat ke langit? Menandakan beliau mengesakan Allah. Posisi beliau sujud, tanda beliau membawa solat. Andai kata lahir beliau terlentang, nampaklah kemaluannya, deuh kemaluan. Kalau kemaluannya nampak, umat hana iman. Maka di malam itu, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Asiah soe? Peurumoh? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i lôn. Tak neuseuôt laju. Asiah peurumoh Fir'aun. Maryam, mamak Nabi, na lôn peugah ka ceurita Fir'aun bak droeneuh. Lôn peugah WO, singkat mantong. Fir'aun itu bukan nama asli, nama panggilan. Jadi Fir'aun bukan nama asli, nama panggilan. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab. Jadi Mus'ab itu kawinlah dengan seorang perempuan, ibunda Fir'aun. Setelah kawin, rupanya lama-kelamaan tidak punya anak. Hana aneuk. That treb meukawen hana aneuk. Pada satu hari, Mus'ab ini sedang duduk-duduk, meusti lagèe tanyoe nyoe teungoh duek lagèe nyoe. Dia melihat ada seekor unta. Unta yang ingin melahirkan. Bahasa Aceh peue takheun unta ulu? Ulu. Bahasa Indonesia peue takheun? Hamil. Pokok jih unta keuneuk céh aneuk. Watèe nikali-kali lé Mus'ab nyoe unta keuneuk céh aneuk nyoe, teuingat lam até. Unta nyoe binatang. Tapi kok bisa keuneuk na aneuk? Peurumoh lôn manusia kok hana aneuk? Geuthat treb ka kumeukawen hana aneuk. Maka timbullah rasa dengki. rasa iri terhadap unta tersebut. Itreun Mus'ab nyan, icok kayée tincu sikrek basa geutanyoe, kayu nyang runcing, lalu dibunuhlah unta tersebut. Icop unta nyan, pluk icop. Di saat kayu itu menancap ke perut unta, dengan izin Allah, unta tersebut bisa berbicara dengan bahasa manusia. Brok that até kah? Dengki that kah? Iri that kah? Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kajak poh lôn? Kapreh beuh. Ha, bahasa Aceh, kapreh. Tunggu ya. Ikheun lé unta nyan. Aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayée krak nura. Na simak haba lôn peugah. Nah, puta lôn peugah tadi. Kapreh beuh. Karena kah dengki, kah iri, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah saboh aneuk agam, aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayée krak nura. Ya, ni kalian. Berarti kalau kita punya sifat iri, na sifat dengki, Allah akan melahirkan keturunan-keturunan kita calon apui nura. Ya, ni. Kok bahaya tu sifat iri dengki. Maka al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul khatab. Sifat dengki itu bisa memakan kebaikan lagée apui pajoh kayée-kayée tu kan. Meunyoe na sifat iri dengki, geupeugah lé Allah keuturonan geutanyoe jeuet keu asoe apui nuraka. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, Teungku." Meunyoe hana aneuk, ka keu droeneuh langsong tamong. Rupanya akhirnya unta tersebut mati. Lama-kelamaan hamillah istri daripada Mus'ab, ibu Fir'aun. Watée mumé rupanya Teungku lahé-lah sidroe aneuk agam. Anak laki-laki itu diberi nama dengan Walid. Walid itu nama Fir'aun. Dia hati-hati nyoe, bék salah nanti, bék dan tu sebab lam kampung nyoe na nyang tarék Walid. Walid nyan tantang nyoe Fir'aun cit kon. Dia bahasa Arab beda-beda tipis, bék meutamah ka laén makna. Lagée bahasa Aceh cit. Bahasa Aceh, meunyoe hana paih makhraj tapeugah meunurot teumpat jih Teungku, ban laén tapeugah cara bék, laén muphom. Contoh, sidroe ureuëng geucok ija brok geusampôh pelak Honda. Teungoh geulap-lap Honda, lewat tanyoe tatanyong, peue sineuk kalimat uet. Uet itu gosok. Tapi tatanyong lom, peue neupeugah nyang geuseuôt teungoh lôn uet pelak Honda. Nyan meunyoe geukheun uet, nyan pelak-pelak ka labah geuh. Bék kan? Bahasa Jawa, kanjeng. Kanjeng itu orang yang dibesarkan, Kanjeng Gusti. Tapi meunyoe ureuëng salah takheun kinjeng, nyan den-den makna. Nah, ka laén makna. Bahasa Arab meunan, walid. Jadi walid, walad, seorang anak. Walidun. Walid itu boleh kita kategorikan ke seorang ayah, walid, ayah. Maka watée neukheun-kheun keu ureuëng walid, nyoe ayah. Ureuëng nyang tapeumulia di Aceh sering tahi abu, walid, abi, abati, dan sebagainya. Jadi walid nama Fir'aun itu waw, lam, na ya, barô dal, walid. Jadi bahasa Arab lagée amin. Amin itu ada tiga makna dalam Al-Quran. Watée tabaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Teuneuseuôt kiban? Amin. A panjang, min panjang. Apa maknanya? Terima olehmu. Jadi beupanyang jih. Amin. Keujeuet teuh na ureuëng baca doa lagée nyan cara teuôt. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Ah, meunan. Nyan baru terima olehmu, ya Allah. Geutanyoe sering meunoe taseuôt amin. Cocok ngon ureuëng baca doa. Ya, ureuëng baca pih, "Rabbana amin," beutôi. Di ureuëng baca hana paneuk panyang, tanyoe pih hana paneuk panyang. Amin, amin, amin. Ternyata amin itu ada kalimat amin yang lain. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin. Apa arti Al-Amin? Orang yang amanah, orang yang terpercaya. Jadi Nabi Muhammad na iteubiet gelar Al-Amin, orang yang paling amanah. Ya, keuji nyoe payah titel nyoe meureumpok. Tanyoe uroe nyoe tajak sikula meureumpok SAG, kan? MA, SH, SE, SE, macam-macam lah kan titel awak nyoe kan. Ya, tapi Al-Amin payah meureumpok. Hana, sebab hana fakultas jih teubiet gelar Al-Amin. Tanyoe habéh teuga that, bak ujong na nyang saban mandum gelar, dah hana tajak sikula pih meureumpok gelar nyan Al cit, almarhum. Ka? Rupanya Al-Amin, amin. Ha. Nabi Ibrahim pernah berdoa dengan Rabbana, "Rabbij'al hadza baladan amina, warzuq ahlahu minas samarat." Setelah Ka'bah dibangun, lalu Nabi Allah Ibrahim di kota Mekah berdoa, "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, jadikan negeri ini negeri yang aman. Ternyata amin ada bermakna aman. Nyan doa Nabi Ibrahim. Maka terkabul doa Nabi Ibrahim, Mekah itu negeri yang paling aman. Han karu Ka'bah nyan. Mekah nyan item karu. Meusiyak jak ureuëng luwa jak peukaru, han karu jih. Pakon doa Nabi Ibrahim sudah terjawab. Amanah. "Rabbij'al hadza baladan amina." Aman. Negeri ini negeri yang aman. Dan geutamah doa Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat," dan berikan rizki orang-orang yang ada di sini, ya Allah, minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, nyang aneh ni doa Nabi Ibrahim. Neubi Allah rizki ureuëng lam nanggroe nyoe buah-buahan. Nabi Ibrahim meminta geurundong pageue, hana boh. Bak jato, hana boh. Bak triang, hana boh. Teutajak u Banda Aceh lam Seulawah bak kayée mandum-mandum, boh payah taba boh droe teuh. Maksud lôn boh droe teuh, boh kayée tabloe pat laén taba keudeh, ha meunan. Hai droeneuh cit hanjeuet silap kok meubacut pih. Nyang ka lôn peugah bunoe bak nyan mita salah lôn peugah. Ka? Ini doa Nabi Allah Ibrahim. Jadi, "Rabbi hadza baladan amina." Amina, amin. Aman maknanya. Nyang keu meunyoe salah bak tabaca, "Fadfa'nal bala, ya Allah." Teungku Imum, ikeue, "Fadfa'nal bala, ya Allah." Jauhkan bala, ya Allah. Itu nyang likot, amin beutôi. Aman deukeue. Ui, malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe nyang beutôi toh. Makna amin, terima olehmu, amin, aman atau amanah. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Walid, kembali kepada permasalahan nama Fir'aun, Walid itu waw, lam, ada ya, ada dal. Walid itu nama Fir'aun. Walid ini, Fir'aun nyoe rayeuk, rayeuk, rayeuk. Hobi Fir'aun adalah meujudi. Meujudi. Sabe-sabe meujudi. Meunyoe bahasa geutanyoe teungeut jaga lam judi nyoe. Sehingga ka habéh harta mandum geujak mak geutham jih. Geupeugah, "Walid, bék kameujudi sabe nyan. Habéh harta yah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Meunyoe basa tanyoe, ana saya un, ha, un. Bak di unun. Un, saya ini bisa mengurus diri. Unun nafsi. Nyoe basa Aceh lôn jeuet kuatô droe, kubék neuatô lé droeneuh. Nyang bai seuôt mai. Aci neueu lom keusimpulan. Jadi hobi Fir'aun meujudi. Maka inilah sifat-sifat ini yang sudah tertanam kepada anak-anak kita sekarang. Watée ka tertanam sifat judi itu, semua bisa dijudikan. Meunyoe jih ka meuprinsip deungon judi, beurangkapeue jeuet keu judi. Idang bak terminal teungku moto tamong jeuet keu judi. Nyang ka meupeue poh padum inoe hai Kurnia tamong. Ikah BL padum ujong. Oh, BL peuet dua ujong, ya. Na nyang peugah peuet lhée, teuh itamong cret, itamong beutôi peuet dua, cok péng keu jih. Judi, moto itamong judi. Manok imeulhée jeuet keu judi. Apalagi sekarang ada judi online. Kana chip. Nyan han gadôh, Teungku, cukôp payah gadôh chip, beurangkapeue jeuet tapeugah, brat tapeugah, jeuet keu hina geutanyoe ureuëng peugah sagai. Lagée jameun uroe jih teubiet PUBG keunan. Iteubiet PUBG nyan, PUBG nyan Allah Taala, Fir'aun Hagu Selatan. Beudôh mandum. Watée nyang meujaga teungoh malam nyang kalon HP, nyang meujudi bak HP hana tameujudi, peue urusan, kan? Ka? Rupanya akhirnya Fir'aun ini, ya, iseuôt ana un, akhirnya dia kalah. Habislah seluruh hartanya, dia lari. Tadi plueng bahasa Arab fir. Farra yafirru, fir. Lari maknanya. Jadi karena iseuôt mai'un, maka isambong Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Singkat juga Fir'aun. Lagée bak tanyoe keunan, ureuëng raya su nan geulakée meu'ah nyoe contoh. Meusinan geuh Ibrahim, su beu raya geuh su Tambo, iboh nan Ibrahim Tambo. Ya kan? Rupanya Fir'aun inilah akhirnya teududoe kaya jih geupeugah Tuhan jeuet keu raja. Fir'aun inilah yang kawin dengan Asiah. Jadi Asiah ureuëng meuiman, kawin dengan Fir'aun. Tapi kelebihan geupeugah lé Allah karena Asiah itu menyerahkan dirinya kepada Allah semata-mata, geupeugah lé Allah, Fir'aun ini tidak pernah bisa menjamah Asiah. Atau itu meungmat Asiah ngku. Jadi kan meunyoe malam kan nyoe lakée meu'ah nyoe agak bahasa jih agak kiban tapeugah droe, agak porno bacut, kon porno sebenarnya. Cit deungoe lôn peugah nyoe, sang-sang teuh tapeugah meunan kon, "Uma teungku nyan geuh nyan cit nyoe kon," lôn peugah ngat jeulaih bak droe. Jadi Fir'aun nyoe meusi malam ineuk éh ngon Asiah, dia ingin melakukan hubungan suami istri lah, bahasa geutanyoe kan. Ipeugah bak Asiah. Si tanyoe poh 6 seupôt nyan ka ipeugah. "Asiah, Asiah." Geuseuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." Tanyoe malam nyoe, beuh. Geuseuôt lé Asiah, juga. Rupanya watée malam, ada dua versi penjelasan. Satu versi geupeugah lé Allah Taala, Asiah nyan saboh cerita geupeugah Asiah itu diangkat oleh Allah, ditukar dengan syaitan. Syaitan yang menyerupai Asiah. Jadi Fir'aun tiep-tiep malam éh ngon syaitan. Asiah rakitan. Mata rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Maka Fir'aun itu tidak punya anak ngon Iblih éh. Tapi ada versi lain bercerita meunoe. Asai watée itamong Fir'aun lam kama Asiah, begitu dia buka pintu kamar, iteubietlah bèe wangi, keluar harum dari tubuh Asiah yang luar biasa. Iteubiet bèe wangi, wangi that-that. Sehingga wangi itu menusuk itamong lam idong, iék lam utak Fir'aun. Sehingga karena wangi, akhirnya dia tertidur, bam, reubah, teungeut, meugroe-groe basa Aceh, poh 4 seupôt teungoh jagai. Singoh ipeugah Asiah teungeut that beuklam, malam singoh beuh. Malam singoh meunyoe ineuk lagée nyan, lagée nyan lom keujadian. Nyan ban bèe wangi peurumoh Fir'aun, pantan lakoe geuh di Asiah. Keuna Teungku tanyoe keuna keujadian lagée nyan. Tanyoe agam ka pernah keujadian teutamong lam kama bèe peurumoh teupantan tanyoe keuna kan? Nah, cuman tanyoe kon bèe wangi sagai bèe cueng nyan, inan beda. Sebab sifeuet ureuëng Aceh, nyoe sifeuet tanyoe ureuëng Aceh nyang ka lheueh lôn kalon-kalon, tapi tidak semua begitu. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe meunyoe yoh gadih-gadih, nyoe lakée meu'ah nyang gadih-gadih nyan, aci watée iwoe dakwah inoe neujak ikeue Teungku neuseutôt ilikot, 3 meter neuseutôt ilikot, nyan tinggai bèe wangi. Budak lhée lapéh watée jak, watée rumoh pane kambo geuntang ju bak muka. Taeu ka lagée keubab Turki. Ka? Rupanya, bèe Asiah nyoe keupansan Fir'aun. Maka Asiah itu menyerahkan diri kepada Allah. Karena beliau seorang wanita yang salihah, maka beliau hadir di malam lahirna Asiyatu wa Maryam. Ubena malaikat-malaikat turun semuanya. Begitu lahé Nabi tanyoe teucrup, neubeudôh Asiah neuteugom Nabi tanyoe. Geumat Nabi tanyoe geubeuet. Ternyata dikala diangkat, beliau lengket di tanah. Meukeumat bak tanoh Nabi tanyoe, geubeuet-beuet lé Asiah, hék geubeuet, han teubeuet. Kenapa waktu diangkat tidak terangkat? Andai kata waktu diangkat itu terangkat, sungguh nampak juga kemaluannya. Cerita tetap sama, artinya umat tidak ada, ha. Lalu neukheun lé Aminah, "Lom, wahai lat batat kayée batée binatang semuanya, seluruh isi alam, Muhammad sudah lahir." Ya, peugah pengumuman tu. Nyang ubena bak kayée sujud, sujud, seluruh pohon kayu sujud. Binatang-binatang semuanya sujud. Terkecuali ada dua binatang yang tidak sujud di malam itu. Soe binatang peue nyang hana sujud? Bui ngon asèe, nyan nyang hana sujud dua boh. Ubena binatang laén sujud, bui ngon asèe hana sujud. Nyan laén partai dua awak nyan. Apa artinya? Artinya lahir Nabi ini tidak semuanya gembira dengan lahir Nabi. Ada juga yang tidak gembira dengan lahir Nabi. Aci neukalon, asai ka buleuen Maulud, media sosial ka troh tetangga sebelah yang mengatakan bahwa Maulud itu bid'ah. Asai Maulud sagai cit ipreh Maulud sagai bid'ah. Ji peue laén hana jiteupeue bid'ah ji. Nyang na jiteupeue cit Maulud bid'ah. Maulud bid'ah, Maulud bid'ah. Tidak ada. Malam beungoh lôn bak Kapolres. Gara-gara iancam lôn. Maka malam nyoe aku cuba lé, lôn nampak Pak Kapolsek nyan, dia pinjam beudé Pak meusibuleuen. Seulama Maulud dah, habéh Maulud pulang lom. Tak dakwah-dakwah. Alah, ilôn geujok keu bak beuet lé mak ku jameun, dak meugeujok keu polisi ilôn sang. Tak brok akai ku. Kem nyang model-model nyan bak kuta ku timbak, rumoh ku jak mama ku timbak. Tong jok keu teungku, gak akai ku bacut. Kai lé. Nyan bak beungéh deuh, beungéh lôn gara-gara bak jak peugah keu Maulud. Na ureueng lok seumawe nyoe jih jameun, geutelepon lôn nyan jih. Geupeugah hana Maulid nyan, soe peugah Maulid nyan. Lôn jaweueb bak nyan, geukirém surat u rumoh lôn, u rumoh lôn trok surat. Geukirém nomor telepon lom. Lôn telepon deungon lôn peugah lôn beuet bak Abu Palo Gadeng. Malam nyoe lôn siap lôn preh droeneuh cunda, tabeudôh tajak bak Abu Palo Gadeng lôn peugah. Tak peuteupat ideh masalah. Dudoe geujaweueb nyan, "Hanjeuet lôn jak, lôn na acara malam nyoe." Ha, beungéh geuh keu Maulud bang. Bukai lé. Ha, teuma nyan cerita jameun. Ka? Nyang lôn keumeung peugah nyoe na ureueng nyang beungéh keu Maulud. Jadi tidak semua itu senang dengan lahir Nabi. Di gampông Hagu Selatan nyoe beugöh Pak Geuchik, Pak Geuchik tanyoe garang that ureueng kan. Ka lom lé ureueng geulagak tadi ganteng ka ureueng. Geutôi Pak Geuchik. Maulud ukeue lhèe boh takeupeureumbah leumo agam inoe di meuseujid. Setuju? Su ureueng setuju. Tapi nyan na meudua droe lam kawan api-api ulèe. Hana setuju. Ha, dua droe na nyang hana setuju. Pakon? Partai blah radé. Maka tidak semua sujud waktu lahir na ka lôn gisa bak thon. Nan tuho ka lôn peugah. Urutan hari-hari yang paling mulia di bumi ini, kayaknya. Yang pertama hari lahir Nabi, nyoe lôn singkat-singkat lôn peugah. Yang kedua Isra dan Mi'raj. Yang ketiga Lailatul Qadar. Yang keempat malam hari yang paling mulia di dunia ini Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Meunyoe tacerita panyang nyoe, tapi inti nyoe kon nisfu nyoe, tapeugah Maulud. Alheuh nyan malam yang paling mulia di dunia ini juga termasuk malam Asyura. Asyura 10 Muharram. Di 10 Muharram itu banyak peristiwa-peristiwa dahsyat. Alladzi taballahu fihi ala Adam, diterima taubat Nabi Adam. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, diangkatnya Nabi Idris. Akhraja Nuha minas safinah, keluar Nabi Nuh dengan kapalnya. Akhraja Yunus min batnil hawat, keluar Nabi Yunus dari perut ikan. Wa naja Ibrahim minan nar, keluar Nabi Ibrahim dari api. Kasyafad dari an Ayub. Banyak sekali peristiwa yang terjadi di Muharram. Setelah itu, malam yang paling mulia setelah Muharram, Asyura, malam yang terakhir yang paling mulia di dunia ini, tadi malam, malam Jumat. Ya, nyan malam paling gét. Maka ureuëng-ureuëng jameun-jameun teungku geuyue baca Yasin malam Jumat, Dalail Khairat malam Jumat, Samadiyah malam Jumat, adakan majlis taklim malam Jumat. Ya kan? Malam Jumat. Pakon? Ternyata diceritakan dalam kitab kiamat donya uroe Jumat. Berarti ka lewat tanyoe bunoe siuroe. Ka lewat, Jumat ukeue lah. Kiamat dunia hari Jumat. Maka setiap malam Jumat isi dunia ini kecut. Bahasa tanyoe ureuëng Aceh peue keuot? Gunong-gunong yoi, laôt-laôt yoi, asoe donya nyoe yoi, karena uroe Jumat kiamat, maka malam Jumat yoi. Kecuali nyang na seunang até keu malam Jumat nyang keu tanyoe. Ya, model-model tanyoe peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyang kheun yes nyan pih hana jeulaih cit nyan. Meunyoe jeuet tabuka ulée geuh nyan, takalon lam ulée salah-salah, kon utak lam ulée geuh, salah-salah luweue kolor hing di dalam. Jadi, kiamat hari Jumat, hati-hati dengan hari Jumat. Maka setiap hari Jumat, uroe Jumat dak jeuet neupre keureuja. Beuna i meuseujid. Hai teungku, peubuet awai that teuma meuseujid, neujak bak awai, neusampôh broh-broh, neupeugleh meuseujid ramé-ramé ju. Tiap-tiap Jumat bila perlu demikian. Ya, uet peue-peue nyang mungken, bila peureulée duek-duek inoe i meuseujid, teukeudi kiamat di meuseujid. Ya, meunan. Teuma hana geupeugah tanggai sagai, kiamat jih pajan, Jumat keu pajan, hana geupeugah. Peue 2021, peue 2022, peue 2023, hana geupeugah sagai. Tapi kiamat hari, pakon geupeugah meunan hana geupeugah tanggai, supaya geutanyoe leubeh berhati-hati. Tanyoe meunyoe hana tateupat preh, teungku, berhati-hati ureuëng. Maka pakon jalan na tikungan, teungku, supaya berhati-hati. Meunyoe teupat jalan, cit taéh keudroe teuh. Watée taéh musibah tanyoe, tapi karena ada tikungan, maka watée taba moto hati-hati. Ini di depan ada tikungan, di depan ada titi, hati-hati. Ai, lôn tanyong bak droeneuh, rumoh tanyoe tapeugét pintoe, tapeugét gunci, tapeugét jeundela, bak jeundela na kunci, watée taéh malam, tapi ya kan? Hana tamong pencuri, tapi kenapa tiap malam kita kunci, kita kunci? Karena pencuri itu masuk ke rumah kita tidak katakan tanggal, hana peugah tanggai. Maka hati-hati. Nyang abéh gura, paih watée tuwoe sigoe hana meugunci, pintoe tagunci, jeundela hana meugunci, han keu malam nyan itamong. Itanyoe pih meunan, paih watée geutanyoe malam Jumat, paih hana tajak u meuseujid malam nyan, paih kiamat. Ka meuramah tu. Nah, maka berhati-hatilah dengan malam, ini urutan malam-malam mulia. Ka, kembali ke cerita Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Rupanya Nabi Muhammad itu nabi mulia, apapun yang menyangkut dengan yang mulia ini, Allah muliakan. Ya, ni. Contoh, Al-Quran mulia bukan? Mulia. Karena Al-Quran mulia, apapun yang menyangkut dengan Quran, Allah muliakan. Toh Quran, meusi lam Quran, alif, Allahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah atau taqabbal ya karim. Icom. Icok ipeuduek ateueh ulée, ipeuduek bak dada. Ternyata kulét leumo nyoe ka icom lé ureuëng, pakon ka imeungon ngon Quran. Neucok kulét leumo neupeugah keu rapai, teungku, hana pre poh lé gob. Neucok kulét leumo neupeugah keu tambo di meulasah di meuseujid, poh 3 malam, bum, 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 ipoh lé gob. Seandainya jih ipeugah haba tambo, itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue neupoh kée poh 3 malam?" Beutôi lé ureuëng poh sawoe hai bangai hai. "Mat sawoe keupeue neujak poh lôn?" Ijaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lôn ngon tambo ma keuh." Ci meungon ngon Quran, pasti poh 3 malam kamoe beudôh, poh 4 malam, kapan saja orang membaca Quran, pasti akan mencium kulit, kalau temannya Quran. Ya, ni, jangan nyang bak Facebook nyang 5000 droe, ya, puang ngon limpap. Paling-paling suka meunyoe na galak até jih suka i-like, meunyoe na nyang galak até komen, meunyoe hana galak até macam ikheun keu geutanyoe kan. Ha, salah-salah cit blokir tu. Jadi, kawan itu bukan kawan di Facebook, bukan kawan di WA, di Twitter. Mita ngon nyang neuéh watée malam neuéh bak sapai keunan. Soe? Lakoe. Pi lakoe droe, bék lakoe gob. Ci mita lakoe nyang mulia, droe-droe neumulia. Aci neueu beuh, sidroe ureueng inong teugantung meunurot lakoe. Lakée meu'ah contoh. Itu Kapolsek. Kapolsek itu punya istri. Meunyoe Kapolsek tahôi Pak Kapolsek. Peurumoh Kapolsek soe tahôi? Ibu Kapolsek. Kalau suami Danramil, istrinya Bu Danramil. Meunyoe lakoe guru, peurumoh Ibu Camat. Aci neueu beuh eunteuk na nyang saboh meukleh. Han nyambong teuh takheun. Ka, ci deungoe lé. Meunyoe lakoe bupati, pasti peurumoh Ibu Bupati, ya kan? Mandum nyan. Meunyoe lakoe geuchik, peurumoh Ibu Geuchik. Ka. Meusi lakoe pimpinan dayah, peurumoh gobnyan peue tahôi? Nyoe ka laén, ummi kah? Apa arti ummi? Ummi itu ibu. Ka na ikheun lagu ummi, ummi. Ka na ikheun kan? Ibu, ibu, ibu. Ibu itu ada dalam na lam Quran. Maka Allah neupeugah, "Ibumu, ibumu, ibumu, siapa yang harus saya taati, ya Rasul? Ibumu, ibumu, ibu." Ibu orang yang paling mulia, orang yang melahirkan. Watée tahôi ummi, peurumoh sidroe pimpinan dayah ummi dah. Nyang abéh aneh, lakoe geuumu 30, peurumoh 25. 25 tinggai bak dayah, geujak ureueng tuha, cukôp tuha, umu 80. Teuh geutanyong bak aneuk miet dayah, "Abi ho?" "Hana abi." "Umi ho?" "Umi dalam." Ka hôi umi siat. Dudoe bak meurumpok geukheun lé ureueng tuha umu 80, "Umi." Umi, ibu geuhôi. Meunyoe 80 jih 25, nyang 80, nyang hôi mak keudeh, keupeue teuseut na lôn nyak. Keupeue aneuk miet karu that lam meuseujid? Bukan meulélé aneuk miet lam meuseujid, ho ka panitia. Ha. Neupeusapat bang lam kulah nuru. Satu. Ni efek neupeubuet bacut tu. Ka? Ci neukalon. Kalau begitu ummi, meunyoe meunan, ummi nyan meusi geumeukawen ka tameungon ngon barang mulia, mandum geupeumulia Tuhan. Contoh nyang laén, ci neukalon. Nyoe lakée meu'ah Teungku. 30 ribée, 30 ribée, 40 ribée, ka nyan. Tapi ci keupiah nyoe bak soe iduek. Meunyoe keupiah nyoe iduek bak Abu Kuta Krueng, kon 40 ribée ayue meunan gu meuhai gu. Meuhai. Maka ci neueu watée geuduek Abu Kuta Krueng, Abu Tumin, Abu Paloh Gadeng, geusuet tupi, geupeuduek dikeue meusi. Teungoh geuseumeubeuet, geupeuduek tupi dikeue. Neujeuet lingkeue ateueh Abu tupi meunan, di ateueh tupi Abu meunan, neujeuet lingkeue. Nunggu. Salah-salah inan tupi Abu tanyoe 3 meter dang tawét lagée ureueng laboh pukat lam ie keunan. Payah tagisa beujaoh pakon tupi Abu. Ha, ni. Pakon tupi nyan mulia, iduek bak ulée Abu. Meunyoe iduek bak ulée tanyoe Teungku, poh 3 malam bak wifi nonton bola, itamong ngon meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée, pak, ilanta. Iputa takue ikheun lé, "Teungku, eh." Tupi-tupi u luwa ikelawa. Meunurot bak iduek. Silop, silop nyan pat iduek. Abu di Blang Bladeh, silop, silop lili geupakée, silop jameun. Tapi meunyoe geujak Abu Teungku lam meuseujid keunoe wateuh geupeuék silop Abu. Iteugom silop Abu ipinah lé awaknyan, meurungkoh-rungkoh silop, silop Abu ipinah. Ngon Swallow Teungku, ha, itakira gadoh. Ukuran bak Swallow na nyang tatuléh, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Nyang habéh sakét até tajak ngon Mirado, tatawoe ngon Swallow lom. Itanyoe ka hana gadoh silop, gadoh leumbôi. Ban tajak leumbôi, leumbôi siblah, tatawoe ka leumbôi sikureueng. Icu dua boh leumbôi. Nyan jan tajak ngon leumbôi, leumbôi silop, leumbôi siblah, tatawoe leumbôi lhée blah, tinggai silop kamoe thoh-thoh, ubé raya ka keumang keudroe, itamah leumbôi keunoe. Hana geupeumulia Tuhan. Polpen, bak soe iduek polpen nyan? Iduek polpen bak gantong Ayah Min Cut Rueng. Bak gantong Abati Babah Buloh almarhum iduek polpen atau bak Abu Palo Gadeng. Yum polpen 5000 geukheun keunoe jak lé sian ku, nyan pat neutuléh nombor HP teungku nyoe sian. Sab lheueh tatuléh, teuh tapulang polpen kon taeu ukeue Abu. Abu. Ya kan? Ha, ni, yum polpen 5000, tapi cukôp göt tapulang. Keunong teuk polpen 30.000 tatoke sawét. Cara pulang ka meunoe, ha, nyoe pat boh polpen boh, hui tageulawa. Mangka mulia that ta 5000 jih. Meunurot ngon ho tasangkot. Jadi, plak ipasoe kode teubuka. Aplikasi ka na, ka teubuka. Tapi jangan jauh daripada wifi nyan. Tabuka wifi di kandang, tawoe u Hagu Selatan, putôh koneksi. Han teuhah lé. Nyang lôn keumeung peugah peue ta, tanyoe mandum mulia geupeugah Tuhan. Tapi harus kita connect supaya ngat lahé mulianya. Na aneuk miet muda di Hagu Selatan, cukôp galak ikalon tena teungku, iteugom jaroe lé gob, icôm jaroe ibalek-balek. Ijih cukôp hawa jaroe jih beuicôm lé gob. Coba connect. Ci neubeudôh neujak laju meusi inoe soe, Abu Kuta Krueng atau Abu Tumin blang blah deh. Nyan beusa i sampéng Abu Tumin ju neudong. Watée neudong i sampéng Abu Tumin, cara jih meunoe. Jaroe droeneuh neusak bak jaroe Abu meunoe. Ha, lam geutik Abu neusak jaroe neumat jaroe Abu ho-ho nyang geujak Abu. Watée geujak Abu meureumpok ngon gob, "Assalamualaikum," ureuëng ka iteugom-teugom jaroe Abu. Iteugom jaroe Abu, icôm, icôm. Jaroe droeneuh lam geutik Abu, neujok ju jaroe droeneuh sigoe-goe. Iteumeung com nunggu krum, iteugom jaroe nyoe wab, ibalek cit meudua goe, tingak lam até, mubuet laju. Nah, kenapa? Kita sudah connect dengan dia. Tapi meunyoe putôh koneksi, han sapeue pih. Singoh tabeudôh tawoe trok rumoh, jangan ka ineuk com jaroe, meusaleuem hana soe beuet lé, ka putôh koneksi. Na muphom ta lôn peugah? Kembali kepada cerita Nabi. Kenapa Nabi ini dimuliakan, hari lahir Nabi dimuliakan? Karena dia terkonek dengan lahir Nabi. Lahé Nabi maka iperingati ban saboh donya. Ci meunyoe lahé ureuëng laén, hana soe peringati ngku. Maka inilah kemuliaan Nabi Muhammad. Jadi Nabi mau mandum mulia. Nama Nabi saja, coba lihat namanya. Nama Nabi itu Muhammad. Soe boh nan? Allah boh nan. Maka nama Muhammad itu jangan diejek-ejek. Droeneuh nyang ka na aneuk miet di rumoh, nyang ka ramé aneuk miet, neuboh nan Muhammad sidroe lam kawan. Neueu ya agam saboh neuboh nan Muhammad. Jangan malu dengan nama Muhammad. Beuna Muhammad. Tapi ya agam bèk nyang inong, teubak gura that, teuhôi lé gob teungoh teuka tuha, ho neujak Kak Ahmad. Boh nan Muhammad. Dan jangan diejek-ejek. Itanyoe seuréng aneuk-aneuk tanyoe teungku watée boh nan Muhammad, iejek lé ngon Muhammad bheng, toh geuntot geujak kaméng. Hanjeuet, dosa. Peugah bak aneuk bèk ejek-ejek. Meunyoe na aneuk nyang ejek-ejek nyan, neucok campli, neuboh bak babah, bila peureulèe neupoh, neutampa dan sebagainya. Bèk kheun ejek-ejek, itu nama na. Sidroe ureuëng geuboh nan Ibrahim. Kenapa anda berikan nama anak Ibrahim? Karena ada nabi-nabi Ibrahim. Kenapa anda berikan nama Yusuf? Karena Nabi Yusuf. Kenapa nama anak anda Yakub? Ada Nabi Yakub. Jadi kenapa kita namakan Muhammad? Karena ada nabi kita, Nabi Muhammad. Ejek-ejek. Pakon lôn peugah nyoe, sifeuet ureuëng Aceh. Itanyoe meunyoe gob han taejek, droe teuh taejek. Meunan sifeuet ureuëng Aceh. Dakwah gob teungku bak TV, macam dakwah, hana taejek teuh. Macam dakwah na nyang watée beungoh keunan meunan, "Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah." Hana taejek kan? Hana. Tapi dakwah lôn bak YouTube, nyang awak peuék-peuék mandum nyoe malam nyoe nyang reka-rekaman nyoe bèk neupasoe-pasoe bak YouTube lé. Hana idin lé, ya, hana idin lé. Peuék bak YouTube, komen lé ureuëng macam ikheun. Ya jek lé ureuëng. Sebab sifeuet ureuëng Aceh ci neukalon, lagu mantong, nyoe lagu lôn peugah. Tanyoe lagu gob han taejek teungku. Meusi lagu Ayu Ting Ting, pernah viral Ayu Ting Ting dengan lagu Kemana, Kemana, Kemana. Kemana, kemana. Kan bahasa Indonesia. Bahasa Aceh peue ta? Ho, ya kan? Na tom takheun ngon bahasa Aceh, ho, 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 ho. Hana kan? Setelah itu viral lagu Ayu Ting Ting dengan lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado terasa panas, Sambalado, Sambalado, bahasa gob mungkin bahasa Padang, Sambalado. Bahasa Aceh peue ta? Belacan. Belacan kan sambai dah. Na tom geukheun lé ureueng Aceh geuéjek lagoe Ayu Ting Ting belacan, belacan, belacan keueng. Hana kan? Hana, han taéjek kok. Tapi ci neueu beuh, meunyoe lagu droe teuh taéjek. Ada lagu Aceh yang pernah viral di tahun 60-an. Watée geukheun lam prang jameun geujak muprang, lagu ini bisa membangkitkan semangat perang. Meusti takheun i rumoh teungku, i sampéng ayôn aneuk miet, meunyoe ma meulagu, meunyoe lagak su, aneuk teungeut, yah ipansan. Meunyoe takheun bak meuseujid, teungku imum ék geudeungoe. Meunyoe takheun bak dayah, pimpinan dayah ék geudeungoe meunyoe nyan lagu. Hana patéh ci neudeungoe beuh lagu lôn kheun saboh. Nyoe that hawa ku ka bunoe ka. Neueu lôn kheun lagu saboh, lagu Aceh jameun. Aléh soe tukang karang lagu. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, na seuôt ék kaméng. Putéh kuneng ék kaméng. Kaméng teuh nyang model lagée nyan ék. Meujampu mirah. Ék gajah. Putéh kuneng meujampu mirah ék gajah. Gajah teuh nyang tuék nyang muka gajah ma kah peulara. Kepala aku. Ha, neupatéh kan? Ya, bahwa taéjek lagu droe teuh. Padahai kan cukup mangat lagu nyan kan? Meunyoe cit ék deungoe. Bungong siulah, siulah indah lagoina. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayon. Lurông si-on-on, si-on-on nyang mala-mala. Ini mangat. Padahai sulông hana lagak, tapi teudeungoe nyan lagu. Ilôn pandai lagak lom ka tiep-tiep malam. Igob ka lam dapu reukaman, ilôn lam dapu bata tapi. Kai lé. Ha, neukalon, meunyoe ka ata droe taéjek. Maka jangan pernah ejek nama Muhammad. Maka boh nan ureueng nan Muhammad, anak-anak kita, di antara anak-anak kita beri nama yang Muhammad. Boh Muhammad. Meusti neukhauri rumoh, neuundang ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri supaya beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bèk teunak tanyong soe nan Muhammad, na pakèk tok. Artinya Muhammad tok nyan bèk Muhammad Yunus, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Yusuf, soe cit nan Muhammad nyoe, boh nan Muhammad. Ya, ni. Dalam hadis qudsi Allah bersumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsin asma'ikum." Kamu akan dipanggil di hari kiamat dengan namamu dan nama ayahmu. Ya, nan yah teuhôi geutanyoe di uroe kiamat, maka baguskanlah namamu. Boh nan beugöt. Bèk meukaleu ju lagèe nan peulawak tanyoe Komeng. Komeng. Nyan di akhirat hana teudoh teuju malèe. Parto. Boh beugöt Muhammad. Uma ilôn teungku ka teulanjur nan nyan tuka. Ilôn ka tuha teungku, neusi manok glé neupeutreun lom. Boh nan beugöt. Maka nama-nama yang paling cepat dipanggil di hari kiamat, yang pertama Abdullah. Maka Allah itu punya Asmaul Husna, nama-nama yang baik. Keupeue le that nan Allah? Boh nan nyan. Rahman Rahim, Abdullah, Abdurrahman. Nah, itu dipanggil Abdullah. Nyang Abdul, Abdul ju termasuk Abdul Wa. Nah, ni, oh, medan, oh, meulilong keudroe ku ka glah. Iron nanti mikir keudroe ni, lôn kan pikir keudroe ku. Ka? Maka nama-nama Allah itu banyak, ada Asmaul Husna. Nabi itu juga banyak, ada Asmaun Nabi. Bak ureueng laén nyan. Miftahul Jannah, na Nabi Ahmad, Muhammad, Hasyir, Aqib. Nabi kita juga pernah digelar dengan Abu Qasim. Taha nama Nabi, Yasin nama Nabi. Maka tadi watèe tameusalaweuet, Salatullah, salamullah ala Taha. Siapa Taha itu? Rasulil. Ala Yasin Habib. Apa itu Habibillah? Kekasih Allah. Itulah Yasin. Bona nyan nama-nama yang bagus. Ka? Nyan droeneuh ureueng inong paih that nyoe lé. Nyan beutingat nyan. Droeneuh tukang peulahé aneuk miet. Teuneubôh na aneuk miet teungoh nyan. Beugöt. Bèk soe nan Salsabila, Persatuan Becak Kota Lhokseumawe nan. Ka? Artinya nama Nabi luar biasa, Nabi Muhammad. Jadi kelebihan nama Nabi, nyoe nan Nabi lé lôn peugah, kelebihan nama Nabi Muhammad. Nabi Allah Adam manusia pertama Allah ciptakan. Nabi Adam. Tapi Nabi Adam itu juga pernah berdoa dengan nama Muhammad. Dengan nama kon Nabi, nan Muhammad. Pakon? Karena yang lahir pertama Adam. Nabi yang pertama Nabi Adam. Nabi Muhammad itu khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, nabi yang terakhir. Tapi aneh, Nabi Adam yang pertama berdoa dengan nabi yang terakhir. Sebenarnya, meunyoe tapike ngon logika, yang cocok nabi terakhir berdoa dengan nabi yang pertama. Tapi nyoe balek. Nak lôn peugah ka cerita? Nyoe baru tajak pajan tapeugah droe. Coba lihat Nabi Allah Adam berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Ya, nanti mudah-mudahan tanyoe tameudoa cit lagèe nyan. Nabi Allah Adam nyoe mungkin ka sering neudeungoe. Nabi Adam setelah diciptakan dalam syurga bersama Siti Hawa, kan ya? Nyoe ka sering neudeungoe kan? Kesalahan Nabi Adam beuôk gara-gara bak pajoh boh khuldi. Watèe pajoh khuldi rayu lé Iblih, Nabi Adam pakaiannya terbuka, teusuet pakaian lam syurga, akhirnya geucok ôn kayèe syurga menutup aurat. Tapi yang luar biasa, gara-gara kesalahannya, hikmahnya besar. Apa hikmahnya? Allah ciptakan dunia, geupeugöt donya, geucok Nabi Adam, geupeutreun lah u donya. Begitu Allah turunkan Nabi Allah Adam ke dunia beserta Siti Hawa, Allah pisahkan, geupeupisah lé Allah. Ada riwayat mengatakan Nabi Adam di India, Siti Hawa berada di Jeddah. Kenapa dinamakan Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab bukan Jed, Jiddah. Jiddatun artinya nenek perempuan. Bahasa geutanyoe Aceh, nek neung. Nyang bahasa kamoe deh, nek neung. Meunyoe di Pidie, mayeuk ikheun. Di Aceh Utara peue tai kheun, di daerah Matang Geulumpang, leh mami kheun. Inoe peue tai kheun? Odong-odong. Oh, nek. Tentang odong-odong. Nyoe odong-odong, kamoe deh nyang po brek giling-giling padé nyan, odong-odong. Nek, nek neung. Berarti saban. Nek neung. Maka dinamakan Jeddah. Kalau anda ke Jeddah, meunyoe neujak u Jeddah, nanti iba droeneuh inan. Ipeumeu'en di Jeddah nyan ada semacam pagar manyang tinggi, pagarnya tinggi, semacam stadion. Nyan keuh inan kubu Siti Hawa. Jeddah. Nabi Allah Adam begitu berada di bumi, pertama sekali Nabi Adam itu menangis. Meunan troh u bumoe geuklik Nabi Adam. Menangis. Berapa hari Nabi Adam menangis? Bukan seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan. Ada riwayat mengatakan hampir 300 tahun lamanya menangis. Geuklik Nabi Adam. Ié mata Nabi Adam itreun, mengalir air mata Nabi Adam ka lagèe krueng jeuet ngu. Di air mata Nabi Adam itu tumbuhlah dua jenis pohon kayu. Yang pertama, pohon kayu manis. Bahasa geutanyoe kulét manéh. Yang kedua, bungong lawang kleng. Bungong lawang kleng kiban takheun nyan bahasa Indonesia? Bunga lawang hitam sekali. Ah, jeuet nyan, pada dong. Maka nyoe dua macam nyoe tatiek lam kuah. Lam ié lom, ya kan? Pakon? Karena jeuet bak ié mata Nabi, geutôi lé ureueng man tatiek lam kuah hana teubiet ié mata, kadang keuneuk tiek beudeuga beuipo kuah lam mata teubiet lom. Lalu Allah ciptakan binatang. Watèe ka na binatang, ternyata binatang ini minum air mata Nabi Adam yang begitu banyak. Ijieb lé binatang. Watèe ijieb terasa nikmat sekali. Mangat that ie mata Nabi Adam. Ternyata ilap ipeugah binatang, sampai-sampai binatang ipeugah. Nyoe basa tanyoe enak sekali ya air mata Nabi Adam. Mangat that goe ie mata Nabi Adam. Geudeungoe lé Nabi Adam. Watée geudeungoe lé Nabi Adam, meunyoe basa tanyoe Nabi Adam teupeh peurasaan. Malée geuh. Sehingga dia laporlah pada Allah. "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan ijek lôn, ya Allah." Ijek kiban? Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kan ijek. Kan bak babah jih mantong mangat, tapi itu terlebih nikmat di sisiku," kata Allah. "Lebih hebat, lebih nikmat, lebih lezat di sisiku daripada di mereka. Daripada bak awak nyoe leubeh mangat bak lôn," kheun Allah. Kenapa? Air mata orang yang menangis teringat kepada dosa. Jadi Nabi Adam teringat kesalahan makan boh khuldi. Ada kelebihan geupeugah lé Allah pada umat Muhammad, tadi tidak ada pada Nabi Adam. Peue kelebihan jih, ci neukalon. Coba lihat. Kalau kita lihat dari ke Nabi Adam. Nyoe tapeugah cara lahé lé, cara hakikatnya, Nabi Adam itu tidak bersalah, ya kan? Nah, bék thang-thang cit Nabi Adam pun salah, bukan. Tapi hikmahnya, coba kita lihat. Nabi Adam cuma sekali saja melanggar peraturan Allah geupajoh boh khuldi, beliau dikeluarkan dari syurga. Satu kali salah. Kelebihan umat Muhammad berjuta-juta kali salah, tapi satu kali benar bisa dimasukkan ke syurga. Nyoe nyang aneh. Salah berjuta-juta kali, hanya satu kali benar. Watée maté, "La ilaha illallah," game over. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jan-." Siapa saja yang akhirnya mengatakan la ilaha illallah akhir hidupnya, dakhalal jannah, dia masuk, padahal seumur hidup dia kafir. Teuthét bak ma kafé. Rayeuk kafé, tuha kafé, maté teumeukeun la ilaha illallah, tamong berkat umat Muhammad. Tanyoe kop jai salah, watée maté teumeukeun la ilaha illallah, tamong syurga. Tapi jangan buat persiapan, bék dum nyoe lagée nyang kupreh watée maté mantong, hana teumeukeun ya tu. Nabi Adam satu kali salah dikeluarkan dari syurga. Umat Muhammad berjuta-juta salah, satu kali benar masuk. Nabi Adam satu kali salah, dibukakan pakaian lé Allah, bandua geupeulhon lé Allah Taala, dibukakan baju syurga. Coba lihat, satu salah dibukakan pakaian. Tapi kelebihan umat Muhammad, mereka melakukan kesalahan dalam keadaan tidak pakai baju, masih Allah berikan pakaian. Imeuzina na isok bajée ku. Mereka berzina telanjang bulat, tidak pakai baju, tapi setelah itu mereka masih bisa pakai baju. Nyan ban sayang Allah keu geutanyoe umat Muhammad. Padahal kan Allah jeuet geupeugét, watée lheueh meuzina han jeuet lé isok bajée ku, jaroe-jaroe teupat, aki teupat han jeuet sok bajée, teujak ka teupat meunan ka teupéng-péng bak jalan. Masya Allah, naudzubillah. Tapi ternyata mereka melakukan keadaan buka baju, tapi Allah berikan pakaian. Tapi Nabi Adam satu kali salah, Allah bukakan pakaian. Apalagi kelebihan umat Muhammad. Nabi Adam satu kali memakan buah khuldi salah, Allah pisahkan dengan istrinya. Nabi Adam Allah campakkan di India, Siti Hawa di Jeddah Allah pisahkan. Kita umat Muhammad berjuta-juta salah, tapi masih Allah kumpulkan bersama suami dan istri. Geupeutapa itu hana, malah dua-dua peugah salah lom. Lakoe salah, peurumoh salah, meusapat bak saboh rumoh. Ah, ni. Nabi Adam geupeupisah lé Allah. Dan ada satu kelebihan yang lain, Nabi Adam akhirnya payah berangkat u Mekah, hideh geutueng taubat di Mekah. Ya, neukalon satu kesalahan u Mekah payah jak taubat. Umat Muhammad melakukan salah di Hagu Selatan, di Hagu Selatan Allah terima taubat. Tidak mesti ke Mekah. Masya Allah. Hebat that tanyoe Teungku. Rupanya tanyoe reman. Hana ada peue droe reman. Kita umat Muhammad hebat oleh Allah. Maka inilah tidak ada pada Nabi Adam, tapi ada pada kita umat Muhammad, bukan Nabi Muhammad, umat Muhammad. Maka banyak nabi-nabi itu yang menginginkan menjadi umat Muhammad. Menjadi umat Muhammad. Itanyoe nyang ka umat Muhammad, na rencana teubiet. Alah hai pungo hai. Ka? Rupanya Nabi Adam teungku geuklik sabe-sabe meunangis. Rupanya Iblis nyang rayu Nabi Adam, Iblis nyang rayu Nabi Adam lam syeuruga, begitu diturunkan ke bumi, dia ke laut. Meunan trok u bumoe nyoe u laôt cit jak, Iblis jak u laôt ngku. Nyoe beugah-gah nyang cara deungoe, sabab nyoe oto binéh laôt. Bèk enteuk woe rumoh lakoe jak u laôt, "Oh, nyoe empat dah Iblis rayu Nabi Adam." Nyoe u laôt geubah aku bak lam tuasan jih geutiek droeneuh. Iblis ke laut bukan mancing ikan. Iblis jak u laôt kon jak santai. Iblis jak u laôt jak peugah bak eungkôt. Ipeugah bak eungkôt nyang na lam laôt, "Wahai eungkôt-eungkôt nyang na lam laôt mandum, Nabi Adam ka salah, Nabi Adam sudah dimurka Allah, Nabi Adam sudah makan buah khuldi, melarang perintah Allah dan sebagainya." Jak cerita lé Iblis bak eungkôt. Ternyata Iblis mulai lam syeuruga brôk akai trok donya brôk. Nyang keujeuet mulai donya trok akhirat brôk akai Iblis. Rupanya watèe cerita bak eungkôt, ubena eungkôt meujak cerita teuh bak ngon nyan. Cerita peunoh ju laôt keu eungkôt nyoe peugah keu eungkôt jih. Rupanya meunyoe basa geutanyoe neukalon lé Allah, oh meunan eungkôt. Cerita-cerita kesalahan gob, akhirnya diambillah oleh Allah ikan itu, dicabutlah lidahnya. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Coba teungku buka dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Jadi ikan dicabut lidahnya karena bak peugah-peugah kesalahan Nabi Adam. Maka meunyoe taeu lam kitab, ada ulama-ulama sufi yang rumahnya di pinggir laut, tapi dia tidak pernah makan makanan laut. Han geupajoh makanan laut. Pakon? Beungéh geuh keu eungkôt sabab ipeugah. Ada ulama yang begitu. Ya, jadi gobnyan geupajoh leumo-leumo mantong. Nyang keujeuet binatang yang tidak punya lidah ikan. Sedangkan binatang lain semua punya lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé silop mirado lidah. Nyang galak-galak peugah salah gob. Asai ka duek i keudè ka peugah salah panitia meuseujid. Ka peugah salah geuchik, ka peugah salah imum, ka peugah salah, galak that peugah keusalahan gob. Hati-hati, di akhirat akan dicabut lidah oleh Allah. Di akhirat dicabut lidah, di dunia yang paling ngeri, Allah keraskan lidah. Geupeukreueh lidah lé Allah. Pajan geupeukreueh? Watèe maté. Nyan nyang cukup yot. Watèe maté. Watèe keuneuk maté ka teuok-ok dan teuhah babah teusét lidah. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai lagèe lôn peugah meunoe, meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa saja yang bisa mengatakan la ilaha illallah, dipastikan dia masuk syurga bighairi hisab, tanpa pemeriksaan. Sebab pakon la ilaha illallah bak pintoe syurga, la ilaha illallah meutuléh bak Ka'bah Baitullah, la ilaha illallah. Ada lagi di langit yang ketujuh, la ilaha illallah tulisannya. Ci deungoe eunteuk lôn peugah. Itu kunci la ilaha illallah. Maka peue nyang tameurunoe uroe nyoe kan hanya untuk mengatakan la ilaha illallah nyan sagai. Meurunoe wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsi sampai mutakallimun. Tujuannya untuk pulop bak la ilaha illallah. Ya kan? Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peu-ok ma keu-ok. La ilaha illallah. Itu mata tak, oh. Beutôi Teungku Imum ka bunoe ka ok, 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 ok. Jadi maté pun han. Ikai honda-honda gok pakai. Oh. Nyang maté-maté ju ada peugah pengumuman nyoe ka seupôt. Bèk nanti leupah mugreb baru meuninggai ka. Hék gok-gok. Gob na ho keuneuk jak singoh. Ha, ni. Rupanya geupeukreueh lidah gara-gara galak meu-upat. Biasa kita ibu-ibu hati-hati gosip bahasa lawét nyoe. Nyan rasa ka bak duek ka mangat. Ha. Uroe nyoe ureueng agam ka model nyan tu. Lagèe inong babah. Meu-upat nyan tidak mesti meunan, sira neuduek kan neutuléh bak Facebook. Ya, meu-upat nyan. Tuléh bak Facebook, ha, pajoh aju breueh raseuki ngat raya pruet. Pré posting. Na ureueng padum ribèe droe komen macam, isuka lé ureueng gara-gara droeneuh. Maka inilah yang dijelaskan dalam Al-Quran, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh. Akan datang suatu masa nyan dikunci mulut-mulut kita. "Wa tukallimuna aidihim," berbicaralah tangan. Ternyata tangan bisa berbicara di akhir. Kenapa? I dunia mantong jipeugah haba jaroe. Nyan tuléh nyang ka peugah. Anda yang tulis-tulis di Facebook, hati-hati, anda telah menghujat orang lain, menghujat soe-soe nyang neukheun keu ulama, keu Pak Geuchik, lé soe-soe pribadi, cepat-cepat woe inoe buka Facebook masing-masing, yang sudah itu hapus, hapus, hapus. Bila peureulée lakée meuáh bak po, neupeumeuáh ka terlanjur. Ya, mana? Kalau bahasa ureuëng nyoe, awak nyoe asai ka lheueh, "Maaf, saya khilaf." Khilaf. Asai ka lheueh keu teungku, kheun keu teungku, kheun keu agama, bai jak peulisi u rumoh, khilaf. Orang nyangka anggap nyang bak Facebook. Ah, tuléh pula pemerintah, "Anjing kau, polisi, anjing kau," bai jak cok polisi, "Maaf, Pak, khilaf." Bai kheun lé polisi, "Anjing, anjing, kau mau kukasih ke kandang anjing." "Khilaf, Pak." Eh, punggong. Beuhe bak Facebook. Ka? Maka hati-hati. Nah, ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi Allah Adam geuklik, geuklik sabe. Maka air yang paling bagus lam donya nyoe, ié nyang paleng gét lam donya nyoe, ada tiga air. Nyoe ié nyang paleng gét lam donya nyoe. Yang pertama, air yang paling bagus di dunia ini adalah air yang pernah keluar dari tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée prang teungku, ureuëng ka abéh grah watée nyan, ureuëng ka abéh grah, ka grah that-that. Nabi pernah membuat tangannya begini, geupeugah jaroe meunoe, dari tangan-tangan Rasul itu keluarlah, dari jari jemari Rasul keluarlah air. Maka ureuëng jieb mandum watée nyan. Itulah air yang paling bagus di dunia ini. Satu. Yang kedua, air yang paling bagus di dunia ini air yang keluar dari kaki Nabi. Kalau tadi dari tangan Nabi, sekarang yang kedua dari kaki Nabi. Aki Nabi Muhammad, kon. Kaki siapa? Kaki Nabi Ismail. Itulah air sumur Zamzam. Nyan ié nyang paleng gét. Yang ketiga, air yang paling bagus di dunia ini ada di Hagu Selatan. Na i Hagu nyoe. Bak gampông nyoe na ié nyang paleng gét lam donya nyoe. Dan air itu bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Yang keluar dari mata umat Muhammad. Dengan syarat teuingat keu, air yang kita teringat kepada dosa, keluar air mata, air mata itu bisa memadamkan api neraka. Nyan ié kôb gét. Tapi payah teubiet ié nyan. Payah pakon? Karena mahal harga air tersebut. Setetes saja bisa memadamkan api neraka, maka mahal harganya. Ié teungku jih meunurot nyan teungku. Lagi tanyoe jieb ié, ié masak tajieb meunurot nyan. Ié. Tapi kalau air raksa, nyoe ka meuhayum ku, ka ié gét, ya kan? Ada kelebihannya air ini, ini air Zam-Zam, ka payah na. Ya, meunan. Air mata yang teubiet karena dosa, payah ku. Payah. Teuingat keu dosa beuteuklik, payah. Neubeudôh neuwoe u rumoh eunteuk, neuduek neupeulét lampu 15 menit, neuduek lam seupôt, neupakat peurumoh, neuyue duek peurumoh likot, neuduek neuingat keu dosa beuteuklik beurô ie mata. Meunyoe tanyoe teungku rata lawét nyoe sang lôn tuan rasa, meunyoe teuingat keu dosa kon teuklik teukhém teuh. Ban taduek ngon peurumoh, ban taingat keu dosa cit ka rhot. Geutanyong peurumoh pakon neukhém. Geuteu'oh kiban teukhém, watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang. Meugeukhém teuk peurumoh. Geutanyong lé lakoe, "Kuman teukeupeu takhém gata?" Geuteu'oh lé peurumoh kiban teukhém, watée reubah lam blang. Ilong ateueng-ateueng, iron keu laék geubeue rot. Ternyata payah nyoe beuteuklik, beuteuingat keu dosa, "Ya Allah, lôn le that dosa ngon Droeneuh. Ya Allah, lôn tinggai sembahyang, ya Allah. Berapa banyak saya tinggalkan salat. Berapa banyak saya buka aurat, ya Allah. Iban lôn cara kukheun-kheun keu gob kok jai, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah. Babah lôn brok, lôn upat gob, ya Allah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Berapa banyak, ya Allah, saya sekolah-sekolah SMP, SMA, lheueh nyan sampai kuliah, kuliah hana kujak beuet, dosa lôn meutaloe dosa, ya Allah. Teuingat neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa keuluwarga lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa lakoe-lakoe lôn, aneuk lôn. Brum, ro ie mata. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat, geucok geupreuek singoh lam neuraka. Brum, geupreuek ateueh nyoe. Leuen apui neuraka. Na ureuëng di Hagu Selatan malam uroe raya, ubé raya geuklik, geuchik-geuchik payah jak rumoh gobnyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Tak raya klik. Geuden-den geuklik ureuëng inong. Lakoe paléh. Taloe takue kée geupeubloe inong laén geuba. Rupanya lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka, lagée geupeuek Pertamax. Apui-apui laén keunan mandum ija. Maka hadirin yang berbahagia, air mata Nabi Adam. Sehingga Nabi Allah Adam ka treb bak geuklik, baru teuingat Nabi Adam, "Oh man, Siti Hawa ho." That treb ka baru teuingat keu Siti Hawa. Akhirnya berangkatlah Nabi Allah Adam. Geujak seutôt Siti Hawa, beudôh geujak. Mampu su Teungku, su tapak Nabi Adam. Maraya geusu, Nabi Adam raya, ureuëng jih raya, teuntée gaki raya, su tapak raya lah. Meunyoe sangkira ubeuet su tapak. Mungkin Upin dan Ipin lewat. Nyoe teungoh geujak, keudeh u barat keuh. Arahnya ke barat. Menurut informasi, ka lewat Krueng Mané tanyoe. Coba neubayangkan Nabi Adam neujak bak kayée hana timoh sibak. Tidak ada sebatang pohon kayu pun di dunia ini. Hana meusineuk naleueng pih. Su'um luar biasa meugudum-gudum, masya Allah, tutong that-that. Nabi Allah Adam menuju ke barat. Akhirnya sudah bertahun-tahun lamanya, sampailah Nabi Allah Adam di kota Mekah. Watée trok kota Mekah, neukalon lah daerah kota Mekah ada satu bukit besar, Bukit Manyang. Beliau naik di atas bukit tersebut, geuék di bukit nyan. Seraya Nabi Adam berdoa kepada Allah. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn keulayi, ya Allah. Sudah lama kami berpisah, ya Allah." Ternyata doa Nabi Adam mustajabah. Bak watée nyan geukalon lah Siti Hawa idéh. Maka bukét nyang teumpat geudong Nabi Adam nyan dinamakan Jabal Rahmah di Mekah. Apa arti jabal? Bukit. Rahmah artinya bukit kasih sayang. Agak story ni. Teuka Julai ék apui. Apui daerah tanyoe lagée nyan. Beda ngon di Arab. Di Arab megawatt. Lôn kalon lampu nyang na di Arab bak jalan nyan, meujuta lampu, hana saboh nyang putôh bola, hana. Hana nyang putôh bola, nyan ban listrik di Arab. Bak tanyoe na lampu 100 boh. Nyang na hu 10, 90 maté. Ini harus mengeluarkan 220 volt. Nah, kadang-kadang pakai stabil awaknyan set, tren apui bak tanyoe. Baru leubeh apui bak tanyoe, taplé bensin. Ka? Pupuk ka keunan keu listrik cerita. 2014 lôn tuan jak jameun, ilôn salah ék. Salah ék. Arti salah ék meunoe, padahai bukét nyan luwah lagée nyoe. Ilôn rot likot lôn ék. 2016 lôn jak umrah, lôn kalon teuk rupanya na reunyeun rak keue jih lagée nyoe mangat taék. Ilôn rot likot lôn ék awai, kon lôn sidroe, that ramé ureuëng ék. Ék ramé-ramé, ilôn pih lôn seutôt juga. Teunyata kok hék taék bukét nyan, batée raya-raya, ék ju ateueh batée nyan. Watée lôn ék nyan lôn kalon ada sebuah pamflet, tulisannya lebih kurang kalau bahasa kita, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh, hai bi tuléh-tuléh, hai bi ciceue basa Aceh. Tapi ternyata trok watée lôn kalon bak tugu nyan hana pat ceue lé, ka abéh iceue dum. Ka peunoh ituléh. Apa yang mereka tulis? Mereka menulis jodoh. Karena Nabi Adam meminta jodoh ateueh bukét nyan, le ureuëng geutuléh nan jodoh keunan. Bak tugu nyan tuléh. Awak Arab basa Arab, awak Pakistan, awak India, awak tuléh ju mandum bahasa Indonesia, tuléh, tuléh aju, tuléh aju jodoh meunan. Ka meutimpa-timpa tuléh. Ilôn han lôn jeuet tuléh deungoe. Ya lôn kadang-kadang ban lôn tuléh nan jodoh, rot jodoh, rot ateueh jodoh gob, rot keu lôn teuka buet lôn ngon gob. Hai dang pakèn. Ha? Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh nyan ka duek lam lungkét batée raya-raya nyan duek meudoa. Nyan ka lheueh lôn prediksikan doa-doa awaknyan nyoe pasti meunoe sang hana jauh ata daripada lôn peugah pasti nyoe. Nyan aneuk miet muda-muda nyan, nyang peuté muda-muda, aneuk miet ipak nyang dong-dong i luwa, ipak nyang i luwa keunan. Nyan pasti meunoe meudoa trok keunan. Nyoe ka lheueh lôn prediksi lé lôn. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Bèk lé nyoe teuh gadih. Bah, ente tak seulayeue mandum. Kan seulayeue tuha maksud lôn. Hana doa ureuëng lawét nyoe, ka limong boh aneuk miet teuta bulée keunéng raya geuh nyan aneuk gadih. Pada doa lom. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok gadih. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Lakée jodoh. Nyang muda-muda lakée jodoh. Nyang tuha tu, tuha. Blah rot di. Hai miyueb tenda. Nyang geujak ngon peurumoh geuh. Trok keunan meudoa cit. Man peue geulakée nangku, lakée jodoh. Man kana nangku, lakée tamah. Peurumoh geuh likot geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa bék ôk geubaca, bék dideungoe peurumoh. Lam até geumeudoa nangku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Hagu Selatan, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Ih, peurumoh likot aneuk geudeungoe geuteu'ot, "Amin." Nyoe sang kira deuh geudeungoe ngon aneuk batée bak ulée lakoe geukok ma nyang ka doa keunoe. Ternyata peurumoh geuh nyan na doa khusus likot. Ih, peurumoh pih na doa na peugah-peugah bak lakoe. Oh ma, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh peugah lakée tamah, saboh peugah bék lé, kuantok ulée bandua iteubiet asab. Ka? Na nyang uai ipo batuk-batuk geukheun sang nyan ya, meupeurasaan sang na kali keujadian. Lagée peungalaman pribadi. Ka? Ijih meudoa meunoe bak Tuhan. Cit deungoe lôn peurunoe cara meudoa. Tanyoe doa nyoe keunan watée tameudoa hana geutueng lé Tuhan na kan? Tameudoa bak Allah tapi hana geutueng kan? Coba dengar. Doa itu ada beberapa jenis doa. Yang pertama, doa itu ada kala watée tameudoa, meunan tameudoa, meunan geutueng lé Allah. Doa itu mustajabah. Watèe talakèe bak Allah, meusti teungoh neutôh ujeuen, "Ya Allah, neubi bèk ujeuen, ya Allah, neupinah ujeuen ho laén." Suab lagèe teupinah ujeuen. Ah, mustajabah doa. Disegerakan doa itu. Yang kedua, ada kala doa itu ditakhir oleh Allah. Tameudoa di donya, meureumpok akhirat. Tameudoa hék, tameudoa, tapi u akhirat meureumpok. Di donya han teumeung. Tameudoa hék. Ternyata di Allah, dibalah di akhirat. Geutanyoe bak tapike, "Uma, doa lôn hana geutueng lé Allah." Ternyata doa dibalas di akhirat lebih gèt. Ada kala doa itu ditukar oleh Allah. Geutukar lé Allah. Talakèe nyoe bak Allah geujok jih. Kenapa? Allah kira teungku lakoe lôn uroe jih, lôn kok bahagia, lôn han lagèe nyoe. Ternyata Allah tahu nyan nyang leubeh gèt keu droeneuh supaya droeneuh leubeh sabar, droeneuh leubeh taat. Lagèe contoh Asiah bunoe meureumpok Fir'aun. Ya kan? Asiah, tho lakoe Fir'aun. Fir'aun kan cukup brok kan? Nyang keu droeneuh nyang meureumpok lakoe brok, neuniet lagèe nyan ju keudeh. Ma bèk na peugah-peugah sagai. Bèk tu watèe woe lakoe, "Kaiwoe Fir'aun lôn." Nyan neutamong rot jeundela, neutamong rot pintoe, teubiet rot jeundela droeneuh. Nyan bèk sampai na telepon lôn tu. Untuk ulôn ka rot jeundela geulawai lakoe gara-gara dakwah droe. Nyan lôn hana bertanggung jawab, nyan bak Kapolsek. Ka, ilôn peugah mantong. Ah, doa geutuka lé Allah. Allah geubri leubeh gèt. Itu yang lebih cocok untuk anda, maka Allah berikan itu. Na ureueng kok brok akai meureumpok lakoe teungku. Na lakoe kok brok akai, peurumoh kok brok akai meureumpok. Geupeugèt meunan lé Allah, geubalek lé Allah. Tapi syarat-syarat meudoa ya, ci deungoe cara meudoa peunteng. Nyoe peunteng cara meudoa. Nyoe kadang-kadang droeneuh na reuncana meudoa lé eunteuk, nyan deungoe. Iji tameudoa bak Allah, nyang peurtama doa geutanyoe nyoe bèk meukoh that ngon Tuhan. Bahasa Aceh bèk meukoh that, puntông that doa bèk. Nyang keudua, bèk terperinci that, halôh that, nyan pih bèk. Nan tu'oh? Hana? Aci neueu doa meukoh that ngon Tuhan, meunoe cara meudoa bak Tuhan, nyoe hanjeuet. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi Maulana, oh Tuhan, Droeneuh leubeh teupeue, ya Allah, ilôn hana peugah lé bak Droeneuh, ka Droeneuh leubeh teupeue." Al-Fatihah. Peue kupeugah maloe, dak kupeugah cit awai Droeneuh teupeue. Hanjeuet. Maka Allah Taala geupeugah keu geutanyoe, geutanyoe peue peureulèe? Nyang peureulèe nyan talakèe bak Tuhan. Maka peureulèe umu beupanyang, ada doa, "Allahumma tawil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Oh, peureulèe beuseuhat, ya Allah, lôn sakét, beupeureulèe, "Allahumma syfi mardana," ya Allah, sembuhkan kami, "Allahumma syfi mardhi min zirad." Oh, peureulèe beumudah rezeki, "Allahumma in kana rizqina, rizqi fil ardi," ya Allah, kalau ada rezekiku fil ardi, di bumi, fa akhrijhu, keluarkan, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, di langit turunkan, wa in kana ba'idan fa qarribhu, jauh dekatkan, wa in kana qalilan fa katsirhu, kalau sedikit banyakkan. Peugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman fatahhirhu," kalau yang haram halalkan. Ya, peugah bak Tuhan. Oh, peureulèe beumeureumpok peurumoh beugèt, keuluwarga beugèt. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh, peureulèe aneuk beugèt, Teungku, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulèe peurumoh nyang salihah. "A'tini zaujati salihah," ya Allah, berikan istri yang saleh, ya Allah, yang salihah. Nyang meunan peugah bak Tuhan. Jadi bèk lagèe bunoe, "Ya Allah, ilôn hana peugah lé, Droeneuh leubeh teupeue," peugah maloe Al-Fatihah, hanjeuet. Satu. Yang kedua, cara berdoa jangan terlampau terperinci, bèk halôh that ngon Tuhan. Meuatô that. Nan tu. Sidroe ureueng geulakèe rumoh bak Tuhan, meudoa teuk. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, i dalam beuna AC, LG TV merek Toshiba, Honda Scoopy, moto Kijang Innova, aleuh nyan bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Kok halôh doa? Ka meuatô that. Rumoh limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula beubak dama. Ada barang keupeue bak jeuet geujok Tuhan. Honda Scoopy, moto Kijang Innova. Aleuh nyan AC merek LG, TV merek Toshiba, bak glah, bak rak pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, keupeue trok bak nyan, peue-peue nyang glah-glah hai. Nyan halôh that cara meulakée, bék meunan. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari, nyang gét akhlak dan salihah." Meunan ju lakée bak Tuhan. Bék halôh that nyang meulakée bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, kulét beuputéh, keuieng beurampéng, aneuk jaroe beupanyang-panyang, aleuh nyan babah beuubeuet bak binéh beuna ék lalat, idong beumancong, mata beubulat, boh tumét beulagée boh manok gampông. Ban geubi lagée boh iték angsa." Ukoe halôh meulakée. Peue nyang geubi, geubi keudeh, asai penting akhlak gét. Ya kan? Ban ka gét akhlak, ka lagak ai. Ya kan? Ira peurumoh watée neumeukawen ka lagée nyan. Meunyoe ka lagak uroe nyoe lagak jih, lusa ban tajak keunan ka lagak gob. Lusa raya ka lagak jih, ban ta-eu bak Facebook mandum lagak. Padahai awak peulara iték ansa, ta-eu lagak. Ban tajak u rumoh tapike jih lagak, rupanya iték ansa jih lagak. Kon jih, jih biasa-biasa mantong. Ha, tapi kalau akhlaknya baik, ya, insya Allah sampai mati pun dia baik. Gét. Lakoe neuh lagée nyan. Meunyoe neueu lakoe neuh ka banyan, neueu ganteng. Ira neupike keu ganteng, ban neumeukawen ka igantung. Mita lakoe beugét ju. Nyang na-na beuet, nyang jeuet seumeubeuet lakoe, masya Allah. Tiep tawoe seunang até woe lakoe, "Assalamualaikum, Bunda." "Waalaikumsalam, Abi." Masya Allah. Mumat jaroe, cum jaroe lakoe. Laén that bèe, Abi. GPU tanyoe murut awak nyan ai meulasa. Ada apa? Kai lé, ho ka troh cerita. Ge pura-pura dakwah lah ya Pak Geuchik. Pak Geuchik hana rab até keu lôn. Aku lagée nyan ku dakwah dah baik ku agak-agak that ya. Ka. Wahai meunan hadirin yang berbahagia, ho ka troh cerita, droeneuh ngon antoh lé kamoe mang ni kan. Galam ipaksin kamoe mang. Aci deungoe. Nabi Adam. Nabi Adam ka meunoe ka deuh Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meugeutreun teuk, turunlah dari Jabal Rahmah. Bertemulah Adam dan Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Ya, geuboh nan Padang Arafah. Watée meureumpok Adam dan Hawa bandua teubiet su ju lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée nyoe mi. Kadang meubulée tan pui beudôh. Ureuëng tanyoe kan nyoe tatarek lagu kan, buat sop tatarek uman. Ko hayeue tatarek lagu beuklam, ibeudôh bulée. Ha, lagu nyoe tabeuet. Ha, na ibeudôh bulée. Cit bulée na hana paih. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kami, zalamna, kami telah menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami orang yang rugi, ya Allah. Ternyata Rabbana zalamna itu bertahun-tahun lamanya. Doa Nabi Adam itu masih di awang-awang. Meunyoe basa tanyoe antara langét ngon bumoe dukui meu'en doa. Sehingga ka hék neumeudoa Nabi Adam. Bak saboh watée Nabi Adam geutulak doa nyan. Dengan apa doa itu tertolak? "Faghfir lana bibarakati Muhammadin." Ampunkan kami, ya Allah, dengan berkat Muhammad. Watée meuceukat keu Muhammad, bam, iék doa u langét, meugok-gok aras. Maka doa itu harus ada selawat. Maka doa ngat trok u langét beuna awai-awai tu, maka ureuëng meudoa, watée geumeudoa, Rabbana Allahumma alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Tidur Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ditutup dengan wa sallallahu wa sallama ala sayyidina. Nyan doa beuna seulaweuet. supaya doa itu terangkat ke langit. Jadi selawat ini luar biasa, satu ibadah yang luar biasa selawat. Kenapa? Allah geupeuwajéb geutanyoe sembahyang, Allah memerintahkan kita solat, tapi Allah itu tidak solat. Allah memerintahkan kita puasa, Allah tidak pernah puasa. Allah memerintahkan kita untuk memberi zakat, Allah tidak memberi zakat. Allah memerintahkan kita haji, Allah tidak pernah ke haji, Allah hana geujak haji. Tapi Allah memerintahkan kita untuk berselawat, Allah yang pertama berselawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaih. Sesungguhnya Allah dan para malaikat itu berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzi, baru diperintahkan kita, hai orang yang beriman, kalau engkau percaya kepadaku dan Muhammad, sallu alaih, berselawatlah kamu kepadanya. Ternyata ibadah selawat, Allah sendiri pun melakukannya. Ureuëng nyang han tém meuseulaweuet, leubeh reman gobnyan ngon Allah. Preman-preman droe. Tiep meudoa, "Oh, sallallahu," bruh geuteubiet. Nyan payah tatrek bak jaroe, ka peutuhan-tuhan droe lawét nyoe. Allah sendiri berselawat. Maka doa-doa yang hana seulaweuet, doa nyan meugantung-gantung. Kunci doa itu mustajabah, ha, beuna seulaweuet. Ka? Ka muphom, eh? Nan deungoe lé? Ha, beujimot meuseulaweuet. Teuntèe hana buet, "Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina." Sira duek-duek di rumoh. Seulawat. Ternyata dikala Nabi Allah Adam bak geupeugah, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuampon dosa kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ternyata spontan Allah geujaweueb, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, di mana kau kenal Muhammad, padahal Muhammad itu belum kuciptakan, kata Allah. Muhammad ka lheueh kupeugah, ikah ka meudoa tadi. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Manakala Engkau ciptakan aku, wahai Tuhanku, fayanfukhu min ruhi. Dikala Engkau tiup ruh ke dalam jasadku, watèe neupasoe roh lam tuboh lôn, ternyata roh nyan iék bacut-bacut. Roh itu dari ujung kaki dia masuk pertama, iék, iék, trok bak lipat teuôt. Trok bak lipat teuôt, ipiôh roh nyan. Ternyata iék lom roh nyan sampai ke pusat. Bak pusat ipiôh lom. Dari pusat naik lagi roh itu sampai ke dada. Maka bak dada ipiôh. Teutrok bak dada keunoe bak rukung. Ya, nyang keujeuet tanyoe iteubiet nyawöng lagèe nyan. Bacut-bacut ijak, ijak roh, ijak, ijak iteubiet. Trok bak dada ipiôh lé. Ya. Pakon Nabi lagèe nyan geupeugah. Teuka trok bak dada malaikat, tolong hentikan sebentar. Ya, meunyoe basa tanyoe lôn keumeuk piôh hék lé, siap Muhammad. Ya, neukalon. Rupanya sab, watèe ka troh roh bak rukung Nabi Allah Adam, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku. Siap geubeuet ulèe Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras, ya Allah, maktuban, tertulis di tiang aras. Tulisannya, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Le. Bunoe lôn peugah bak Ka'bah meutuléh la ilaha illallah. Ya kan? Bak pintoe syurga la ilaha illallah. Ternyata di tiang aras, sekeliling tiang aras, tulisan la ilaha illallah. Itu je lôn kalon di Arab, lôn nyang bak moto, bak punggong moto, la ilaha illallah, tuléh ubé-ubé raya. Di Arab, bak tanyoe jinoe kana cit lôn kalon sidroe-droe. Ya, beuna. Di Arab ipeugöt nyan la ilaha illallah, di samping ipeugöt na bak kurma, nyang taeu lé na bendera awaknyan, na peudeueng meunoe sab ada na peudeueng nyan la ilaha illallah. Pakon ituléh bak kurma? Karena kesuburan nanggroe Arab, ikira subur awaknyan karena penghasilan nanggroe Arab nyoe bak kayèe kurma nyang na timoh. Pakon na peudeueng yub la ilaha illallah? Artinya meunyoe meukaleueng ngon la ilaha illallah ngon peudeueng tapeuteupat. Ya, nyoe basa dia. Tanyoe pak kiban göt tapeugöt, peugamba M16 ju yub. Ha, saikon la ilaha illallah bak utak jadi bak bum, beubeureutu dah. Ha, beuna tantang beuna kan? Tapi nanggroe tanyoe beda, tanyoe nanggroe Pancasila, gob nanggroe Islam. Di Arab deungku nyan daerah Jeddah nyan. Na masjid, saboh masjid kisas. Masjid kisas. Nyan setiap uroe Hameh, ambil salah tuan ipeugah tenda lagèe nyoe ikeue. Ha, lagèe nyoe cit. Hinan ikoh jaroe ureueng nan. Dipotong tangan, pancuri-pancuri ikoh jaroe. Algojo dikeue khalayak ramé, nonton ureuëng, ba aneuëk-aneuëk keunan, ikoh jaroe, bam, ikoh jaroe, peunonton bak-bak aneuëk, ba aneuëk. Meunyoe bak nanggroe tanyoe kan hanjeuet kan? Hanjeuet lah. Kira nyan meulanggar HAM, aleuh nyan trauma aneuëk miet, padahai kon, kon. Jadi aneuëk-aneuëk miet watée itanyong bak ayah, "Ayah, kenapa dipotong tangannya, Ayah?" Geujaweueb lé ayah, "Dia mencuri, Nak, ceumeucue nyan." Maka aneuëk miet nyoe manyak kon yo ceumeucue. Hai jih ceumeucue, yo ikoh jaroe. Jadi sampai tua dia teringat ceumeucue koh jaroe. Oh, ma. Sangkira nanggroe tanyoe tapeugah meunan. Masya Allah, Teungku, kok gét aman nanggroe tanyoe. Tapi han tajak peugah, sebab payah takoh jaroe ureuëng peugah telepon. Nyoe pancuri-pancuri koh jaroe, insya Allah hana lé ureuëng ceumeucue. Hana lé, aman makmu nanggroe tanyoe. Aceh cukup kaya, Teungku, dana otsus na tanyoe. Ya kan? Ka lheueh buet ngon Jakarta, 30, 70, tapi sampai uroe nyoe hana teuma rasa, kadang kamoe lam gampông hana teuma rasa tanyoe. Meudeungoe sagai tanyoe, ho, nyang ka icu-cu lewat nyan, lé soe cu, wallahu alam, hana jeuet tujoh pih. Takot kon ikoh jaroe itimbak kèe-kèe tu. Nyang malam nyoe na peulisi hom ka kukab igoe kupeugah aja ju. Tang ka meuramah dia. Tapi hana peue syarat tu. Lôn ngon peulisi nyoe saudara. Teuma droeneuh barokah na teupeue jeunteng bang nyan. U kanto neujak. Ka meunan hikmah jih geuh. Nyan ban. Jadi ban tapeugah hukum zina meusti lagèe di Arab. Zina rajam. Na nyang model itanom kan, itanom sikhan keu ieng inoe tanom, itanom, icok batèe ramé-ramé geulawa. Sebab zina itu kan ada muhsin, ghairu muhsin. Na nyang ka lheueh meukawen meuzina, na nyang gohlom meukawen meuzina, na nyang dirajam, dicambuk sampai mati, poh meuseureutoh goe maté, na nyang model geurom sampai mati. Nyang meunan, andai kata itu berlaku di negeri kita, cukup aman nanggroe nyoe, Pak. Aman dah yuk. Tapeugah meudua droe mantong lagèe nyan, suab inan di Lhokseumawe lam kawan ramé nyan, tatamon aneuk batèe saboh Chevrolet, tayue geulawa, puam, soe nyang lewat geulawa. Wajéb geulawa. Meunyoe hana geulawa, ku geulawa kah bak ulèe tapeugah. Tapeugah meunan, geulawa ju, puam, beuteuga geulawa, hana si puam geulawa, maté. Nyan hai jeuet meuzina lé, Teungku. Diskotik tôp mandum, waduk-waduk jih gulong mandum, Teungku, waduk-waduk payah peuleueh lam laôt. Ujong blang hinan nyang cewek-cewek, ujong-ujong blang, habéh blang-blang, tapi nah keudéh blang blah deh tak keubah. Hana soe lé meuzina. Nyan tapeugah lagèe nyan. Meuzina hai jeuet lé ureueng. Jangankan lakèe meu'ah nyoe bahasa agak jih bacut, jangankan taneuk peurekosa sidroe aneuk inong, iyue peurekosa droe han tajeuet. Beudah aneuk inong isok siliweuh sijeuengkai, cukôp lagak kôp tari, yeuhôi aneuk agam, "Bang, keunoe bang, keunoe bang." Isok lé aneuk agam, "Keumah dek ipat teungoh rom-rom golom gop maté." Ya kan? Sabu-sabu lam gampông, cit peugöt peuraturan beukong lam gampông. Peugöt. Droeneuh Pak Geuchik neupeugöt pamflet saboh spanduk, neupeugöt kanun gampông. Siapa saja yang meusi sabu-sabu, yang membawa agen, nyoe bahasa tanyoe kan, yang mengedarkan sabu-sabu, nyoe yang pertama KTP kami cabut di Hagu Selatan. KTP kami cabut dan NA hana kamoe peuteubiet inoe. Dan bila mati, meunyoe maté jih, tugas kami hanya memandikan, mengkafankan, lalu kami tanam, kami solatkan, hana samadiyah rumoh jih, dan hana soe jak. Han jeuet jak meusidroe pih. Soe nyang jak lam gampông nyoe keunong denda. Teungku Imum geujak, peucat di teumpat. Nyang sabu-sabu. Tapeugah peuraturan laén lom. Nyan maté, apapun kenduri, kenduri udeb, khanduri maté, putus hubungan dengan aparat pemerintah, pemerintahan gampông. Tapeugah kanun nyan, tuléh. Teken Teungku Imum, teken Pak Geuchik, peugöt pamflet. Lakèe idin bak Kapolsek, teken Kapolsek. Bila perlu Kapolsek, peugöt cit saboh. Sabu-sabu kalau dapat siteungoh kilo, tembak di tempat. Hukuman mati. Hukuman mati garis miring, gambar keureunda saboh. Di bawah siteungoh kilo, meusti siteungoh kilo, pun on. Dendanya 1 miliar. Meunyoe meureumpok, sigoe mantong pakai 200 juta. Meusti hanya penghisab mantong. Cit ipin 200 juta. Pruet teukeudi penggerebekan lam gampông iteumeung nyan. Plak, siteungoh kilo meureumpok. Cok ju, nyang uyueb pamflet nyan ba. Peugah pengumuman di meuseujid, masyarakat Hagu Selatan semua keluar, amanah Kapolsek. Trok keunan geupeugah ju pengumuman Kapolsek. Pada seluruh masyarakat, sebagaimana pengumuman yang sudah tertulis, si pulan nyoe seupôt aneuk, ho ayah hai. Seuôt lé ayah hai, nyoe pat lôn, aneuk droeneuh, Pak. Jadi nyang meureumpok bak aneuk droeneuh nyoe sikilo, Pak. Sedangkan hukuman ci neukalon, Pak, hukum pulan setengah kilo, hukuman mati, Pak. Nyoe jih sikilo. Meunyoe meunan, Pak, hana peue neujak neujak ba péng lé keudeh bak kantô kamoe, Pak. Neupreh manyét mantong rumoh. Ha, na hukuman neupreh manyét i rumoh, Teungku Imum neusiap-siap ija kafan. Ho tukang kueh kuburan, ka jeuet siap-siap neukeubah teumpat saboh. Beumeukleh bèk teumpat-teumpat that ngon ureueng laén. Meunan bak pengumuman nyan awak piep sabu-sabu teubiet i babah lam gampông. Hai jeuet lé. Gampông nyoe meunan peuraturan, gampông jéh meunan peuraturan. Hideh, hideh, hideh. Nyan meunyoe meunan teupeugah peuraturan lôn rasa na lé. Ya, meunan awak piep sabu-sabu. Beujeulaih jih peuraturan, Pak. Pakon nanggroe tanyoe beuhe that. Nyoe lakèe meu'ah. Na bak polisi pat lôn peugah nyoe, lôn peugah nyoe tantang nyoe brat kan. Kamoe hana meuteupeue peuraturan nyang pasti. Meusti dipeugah beubrat sabu-sabu bak lôn hana kutoh lôn. Sabab ilôn hantom ku-eu tanyan. Ilôn mubarang hana ku-eu, Pak. Meusti teukeudi roh kupeugah-peugah nyoe ijak ureueng ijok keu lôn ipeugah nyoe ubat teungku. Ilôn lôn pajoh teuh. Hana kutoh. Itu nyang teungku droeneuh na keunong darah mamèh teungku na nyoe neujeuet keu ubat teungku pajoh jeuet roh. Teuh ka droe-droe ku sabu-sabu, hana kudoa, hana ku. Han tajeuet pih, tanyoe cuba-cuba keuneuk, han tajeuet, iteumé polisi, kèe-kèe droe. Padahai droe ku barô keuneuk. Hana droe. Ilôn lôn pike meunoe, Pak, kan. Lagèe contoh meunoe, lakèe meu'ah. Ci neutanyong bak ureueng nyang jak sikula, nyang jak sikula dari SD sampai SMA, sampai S1, sampai tamat kuliah. Ci neutanyong, peraturan berlalu lintas na ipeurunoe bak rumoh sikula? Hana sidi kepolisian, Pak. Hana sidi kepolisian. Di rumoh sikula na pernah ipeurunoe peraturan berlalu lintas? Hana, kan? Hana. Berarti meunyoe hana ipeurunoe, i rumoh beuet hana soe peurunoe kamoe hanjeuet mah. Memang tidak pernah diajarkan peraturan berlalu lintas. Di saat watèe tabloe saboh moto Honda tidak pernah diberikan ini buku STNK, BPKB, ini peraturan berlalu lintas. Hana cit. Sedangkan peraturan berlalu lintas nyoe le bak jalan, rambu-rambu di jalan penuh dengan rambu-rambu, sedangkan peraturan nyan hantom tameurunoe. Maka semua orang akan melanggar lalu lintas itu. Langgarlah, karena tidak tahu. Meusti contoh ban tajak, na pamflet kuneng meunoe na tulisan sab, ma, garéh hitam cikok wi. Tanyoe ho harus tawét. Ci lôn tanyong bak droeneuh. Wét? Wét wi, belok kiri ya kan? Sab tajak lom na garéh meunoe itam, alèh nyan cikok uneun. Ho tawét? Uneun. Tajak lom na tanda seru, sab garéh teupat, titék miyueb. Nyan ho taék, peue u langèt, peue u bumoe talop. Tidak tahu. Hana ada debu. Jadi banyak sekali peraturan lalu lintas, malah di jalan itu ada garis. Na garéh bak teungoh jalan, garéh putéh, na nyang garéh panyang, na nyang putong-putong. Nyan meunyoe tatanyong bak umum masyarakat, mereka tidak tahu, banyak yang tidak tahu. Padahal itu peraturan. Yang garéh putéh panyang, jangan mendahului, di depannya pasti tikungan atau titi kan, Pak, kan? Nah, betul. Yang putong-putong silakan mendahului, bila aman mendahului orang lain. Tapi orang tidak tahu itu peraturan. Di saat dilakukan, saat dilanggar peraturan, sweeping di jalan. Prip, selamat malam, Pak. Malam, siang, Pak. Siang, meunyoe siang. Itanyong lé polisi, "Bapak tahu salah Bapak?" Enggak tahu. Bapak melanggar KUHP, pulan ayat pulen, sab ituléh bak buku, sab ijok ju, sab, Pak, salah. Meusti lakèe meu'ah, Pak, ijok surat nyan keu lôn. Teungku droeneuh salah nyoe. Ilôn meunyoe lôn beuhe kusot, Bapak juga salah. Itanyong lé polisi, "Salah apa saya?" Lôn jaweueb, "Melanggar surat Al-Baqarah ayat 17." Ijaweueb lé polisi, "Saya nggak tahu itu, Teungku." "Saya juga nggak tahu punya Bapak." Berarti seri, mumat jaroe. Sama-sama nggak tahu. Kan? Sama-sama tidak tahu. Jadi baru bisa kita ambil tindakan setelah kita beritahu. Bi thèe lé bak ureueng. Ya, lheueh tabi thèe bak ureueng nyoe, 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 nyoe. Bila dia melanggar, baru kita ambil tindakan. Inilah tujuan Allah neupeugah tanyoe lagèe nyan. Sosialisasi, meunyoe nyoe ka peubuet, nyoe lam nuraka ka tamong. Meunyoe nyoe ka peubuet lam syeuruga, tinggai piléh, ho ka neujak ka, peue lam nuraka, peue lam syeuruga. Lôn Teungku syeuruga, seumayang, puasa, bi jakeuet, amar ma'ruf nahi mungkar, meuseudeukah jak haji, ini jalan menuju ke syur. Teupeu aneuk miet lagèe that ramé lam meuseujid. Aci neu siat. Ka bunoe ka karu. Ha, panitia ka? Tagawa dakwah nyoe hana panitia. Alamak, ku kubah mi, kujak droe kusang. Aneuk tiga bang, ka karu thai, ilikot karu that payah tapeugah haba, droeneuh hana deungoe lôn deuh. Ilôn kok trang punyueng. Punyueng trang, mata hana trang. Ka ilée. Meunyoe meunan ka ho cerita bunoe. Rupanya Nabi Adam berdoa, "Faghfir lana ya Allah." Ha, neupeuamphon kamoe. Rupanya ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, tertulis di tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, kata Nabi Adam, aku tahu ya Allah. Kalau bukan Muhammad ini mulia, meunyoe kon Muhammad nyan mulia, tidak akan mungkin ada namanya setelah namamu ya Allah. Maka ampunkan aku ya Allah. Neupeuamphon kamoe ngon Muhammad nyoe ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Maka diampunkan dosa Nabi Adam dengan berkat nama Nabi Muhammad. Berkat nan gunan, padahal Muhammad belum lahir. Nyoe nyang luar biasa ni kan. Itu kelebihan nama Nabi Muhammad. Ada riwayat mengatakan, geupeugah lam kitab, sampai Nabi Adam itu rindu ingin melihat Muhammad, mendengar Muhammad sampai geupeugah bak Allah, "Ya Allah, hawa that lôn neukalon Muhammad, ya Allah, neupeuleumah Muhammad nyan, ya Allah, neupeuleumah, ya Allah. Galom lôn peugöt, neupeuleumah mantong, ya Allah, kiban watée neupeugöt singoh. Bagaimana bentuk Muhammad?" Karena kepingin sekali Nabi Allah Adam ingin melihat Muhammad, maka Allah mengatakan, "Adam, angkat kedua tanganmu." Diubah jaroe ban dua belah. "Coba lihat di ibu tanganmu." Bak jaroe gajah nyoe. Peue tan keu jaroe gajah nyoe keunan ureueng Aceh. Ibu jari. "Coba lihat di ibu tanganmu, di ibu jari tanganmu, di kukumu." Geuyue kalon bak ukée, geukalon lé Nabi Adam. Nampaklah Nabi Muhammad yang akan Allah ciptakan. Watée deuh Nabi Muhammad inoe, meubeuet laju jaroe teungku, meucom laju roh, meukeucup ngon babah. Geukeucup lé Nabi Adam. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Nabi Adam saja rindu kepadaku. Maka umat-umatku, dikala azan berkumandang, di mana pun azan itu berkumandang, dikala namaku disebut," watée nan lôn ikheun. Keunan watée azan ikheun inan Nabi Muhammad. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dikala ikheun nyan, nyang geuyue kheun bak nyoe, "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Geuyue pruh bak ukée. Geuyue keucup bak ukée, geuyue sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan ini, soe nyang peubuet lagée nyoe sabe, geujanji lé Nabi, dia tidak akan buta seumur hidupnya. Ya. Ah, ubat mata nyan. Jadi, droe-droe nyang ka keunong-keunong kacamata, nyan beuseuring kan. Daripada tajak meuubat keudeh u Malaysia. Nyan juga ubat. Na jeuet na. Na jeuet na. Ha, nyang galom jeuet ci neukheun juga. Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.